Lɔc mi di̱i̱t, ji̱ duɔl Kuoth. Kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn yop. Canɛ cop kä cäŋ ɛmɛ. Ɛ liak te Kuoth in ci kɔn cak. Ci lɔcdan tɛth gaat kuäärä kɛnɛ nyier kuäärä kɛ ɣöö banɛ wä rɛy ruaacni kɛn kä kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Lɛthɛn in ruac kɔn thi̱n walɛ, lɛthɛn in bädäkdiɛn. Dee kɔn kɔ la̱t lɔaac kɛ kɔn bo̱th ni kä cäŋ nhiam ben kä ŋi̱i̱c in bädäkdiɛn in walɛ. Ɛn ɣöö nyuur kɔn nhiam Kuɔth tëëkɛ puɔth. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ ben diɛny gɔaa kɛɛl. Ni ta̱a̱ mɛmɛ kiɛ gua̱a̱th ɛmɛ ca jɛn gua̱a̱th in jɔak. Go̱o̱r ɣöö kɔn ji̱ ŋäthkä banɛ wi̱cdan luɔc kä Baibol. Ɣöö jɛn bi kɔn kulɛ luäk. Min dee kɔn ŋi̱i̱c thi̱n walɛ. Banɛ ŋi̱i̱c kä cäŋ in ŋuandiɛn. Cäŋ in ŋuandiɛn. Kä ŋi̱i̱c in bädäkdiɛn. Ti mi kɔn ruac mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi ci Yecu lat kɛnɛ jaakɛ. Ŋut dee kɔn liŋ ɔ kɛ ŋut dee wä cop lɔcdan ɔ. Ŋi̱i̱c in ŋuandiɛn. Cɛ tha̱a̱ŋ nyi dee maath kɛ liɛrä. Ɛn ɛmɔ ɛ thiec mi thiec ni kɔn diaal kɛ ɣöö Yecu thiec i̱ dee maath kɛ liɛr. In mɛth kɛ ɣä. Ŋu lot ɛmɔ. Ruac ɛmɛ dee kɔn jek kɛ gɔaa kä Mak cio̱k kɛ 10 bɛth in 32. Wä kä 45. Ɛŋu cɛ lat kɔn? Ɛŋu dee kɔn liŋ thi̱n? Kä Mak cio̱k kɛ 10 bɛth in 32. Wä kä 45. Bä cɛ kuën kɔn. Cɛ tha̱a̱ŋ nyi diɔ̱k lär Yecu kɛ lia̱a̱dɛ. Jɛn 32. Min tekɛ dup wäkɛ kä Jerusalem. Bo̱o̱th Yecu kɛ cu wäthkiɛn yic kä cu nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ dual kɛ mëë cɛ jaak da̱ŋ 12. Mëë cɛ jaak da̱ŋ 12 naŋ gekɛ. Cu kɛ tuk kɛ mi latdɛ kɛ min bi tuɔɔk kä jɛ. Cu wee i̱ nɛn kɔn kä Jerusalem kä ba Gat Ran la̱t tin i̱ bi palɛ tin di̱t kɛnɛ gɔ̱a̱r kä ba jɛ kuɛth li̱th kä ba jɛ ka̱m jur. Jɛn 39. Kä bi kɛn ɛ yak kä bikɛ jɛ ŋul kä ruɛy kä ba jɛ duäc waat kä bikɛ jɛ näk kä kɛ kɔr ni̱ni da̱ŋ diɔ̱k rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ci Yecu ruac mi te nhiam cɛ jɛ lat jaakɛ. Ɛn ɣöö wanɛ kä Jerusalem kɛ ɣöö bi ŋɔaani diaal dee kɔn tëë ca lat ruaacni gööl kɛ kui̱dä kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ëë bikɛ jɛ kɛ ɣöö bi na ben kɛn kɛ wä tuɔɔk kä Jerusalem. Ci Yecu jaakɛ jiök ɛn ɣöö banɛ wä kä Jerusalem kɛ ɣöö bi ŋɔaani diaal dee kɔn tëë tuɔɔk kiɛ tëë ca lat bikɛ wä tuɔɔk kä Jerusalem. Wanɛ kɛ ɣän ba wä näk, ba wä duäc, ba wä la̱th tin juri, kɛ bi kɛn ɛ wä cieŋ jiäk, ba wä ŋul kä ruɛy bä. Tɔ ba wä la̱th kä ciaŋ wä bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tëkdɛ kɛɛliw kɛn tin bi wä tuɔɔk rɛy tekädɛ rɛy liɛtdɛ. Cɛ kɛ la̱t ja̱a̱kɛ ɛn ɣöö wädan kä Jerusalem tëëkɛ ti bi wä tuɔɔk kɛ kui̱dä. Ti kuɛ la la̱r yɛ kɛ ɣöö bi yɛn a ŋa̱c. Ba wä duäc, ba wä la̱th tin ji̱ Pɛrisi kiɛ ji̱ gɔ̱rä kiɛ ji̱ bo̱o̱th palä kiɛ juɔ̱ɔ̱r. Bi kɛn a duäc, kɛn a ŋul kä ruɛy, ba a bök. Kɛn a diaal a tɔ ɛn lia̱a̱dɛ kɛɛliw kiɛ cuɔ̱cdɛ kɛɛliw rɛy liɛth. Cɛ la̱t ja̱a̱kɛ. Ja̱a̱kɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ruac mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ ɣöö ci Yecu ruac mi ce̱t nɔmɔ cɛ lat. Mi kɛn kɛn ɛmɛ liŋ. Kɛn ɛ liŋ ɛn ɣöö wä Yecu wä kä Jerusalem kɛ ɣöö ba wä näk kä ba wä cieŋ a jiäk. Cikɛ ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ kiɛ cikɛ ŋɛɛr kɛ mɛ bo̱o̱ tuɔɔk kä ci Yecu wä lat kɛ. Jɛn ku Yecu ruac ɛmɛ la̱r kä bä ɛn ɣöö wanɛ kä Jerusalem kɛ ɣöö ɛn ba wä la̱th tin ɛ bööth palä i̱ ji̱ gɔ̱rkä. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ wee ba wä näk kä ba wä duäc kä ba wä ŋul kä ruɛy. Duŋni ɣöö kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni bä rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ci Yecu cop ni kä ɣöö ba näk kä bɛ rɔɔdɛ ni jiɛc bä kä cu cop ni kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni. Ruac ɛmɔ kɛɛliw cɛ la̱t ja̱a̱k ɛn ɣöö ti̱ti̱ bikɛ wä tuɔɔk nhiam. Kä pɛth jɛn dee wut ɛ dhieec. Mëë cɛ tuɔɔk inɔnɔ. Ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ku ŋa̱c cikɛ ku ŋɛɛr kɛ ruac ci Yecu la̱tkɛ ɛn ɣöö ba wä näk. Bɛ li̱w duŋni ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ tëë mi ci tuɔɔk kä ja̱a̱k da̱ŋ rɛw. Ɛŋu ci tuɔɔk ɔ? Banɛ jɛ kulɛ liŋ. Kä bɛth in te wut 5. Cɛ tha̱a̱ny thiec Jemɛth kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kä cu Jemɛth kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n gaat Dhɛbɛdi ben kä jɛ. Kä cukɛ jɛ jiök i̱, ŋi̱i̱c go̱o̱rkɛ ɣöö bikɔ la̱t kä mɔ bakɔ thiec ɔ kä ji̱ mɔ. Kä cukɛ jiök i̱, ɛŋu go̱o̱r yɛn ɣöö bia la̱t bä lät kä yɛ mɔ? Cukɛ jɛ jiök i̱, jakni kɔ kä nyuur te ram kɛl cuëëcdu kä te min dɔ̱ŋ camdu rɛy gɔɔyä puɔ̱nyädu. Nɛmɛ jɛn thiec jɛ ci ben raar kä Jemɛth kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö mëë ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ci ŋɔaani ci Yecu ŋɔak diaal kɛ kui̱ tëëkädɛ cɛ kɛ la̱tkɛ. Ɛn ɣöö banɛ wä kä Jerusalem. Ɛn ba wä cieŋ a jiäk ɛ bɛ cum ni kä ɣöö bä li̱w bä. Cu thiec cu bä raar kä Jɔ̱ɔ̱n, kä Jemɛth kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö kuäär kiɛ ŋi̱i̱c go̱rɛ ɣöö bakɔ ji̱ thiec kɛ mɔ bi dee lät kä nɛy. Cu jiök ŋu go̱r yɛn ɣöö bä lät kä yɛ mɔ. Cukɛ Yecu jiök i̱, jaŋ kɛ ko̱o̱p bakɔ nyuur te ram kɛl cuëëcdu kä te min dɔ̱ŋ camdu kɛ gɔɔy puɔ̱nyädu. Ɛn ɛmɛ ci gat i̱ ki Jemɛth kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Yecu bɛ dhil wä li̱w. Duŋni ɣöö cikɛ mɛɛk ɣöö bikɛ position kiɛ kuäär bikɛ ni jek. Go̱o̱r kɛn ɣöö ɛŋu dee kɛn ɛ jek ɔ mi ci Yecu mi cɛ wä jiɛɛn kiɛ cɛ wä li̱w cirkɛ mɛ cɛ la̱r ɔ. Ɛŋu dee kɛn ɛ jek ɔ? Ɛŋu dee kɛn lɔ jek ɔ kɛ kɔrɛ mi ci Yecu jiɛɛn? Jɛn kulɛ te thiec ɛmɔ ɣöö lar kɛn ɣöö jaŋni kɛ ɣöö bi ram kɛl nyuur cuëëcdu kä bi ram dɔ̱ŋ nyuur camdu. Guic kɛn ɣöö ɛn kuäär ɛn bi lɔ duɔth kɛ kɛ. Guic kɛn ɣöö bikɛ te gua̱a̱th rɛy kuäärä kiɛ rɛy bunkä min ci Yecu kɛ ba̱ny thi̱n. Duŋ ci kɛn ɛ thiec ciɛ da̱a̱ duundiɛn mi dee lun ɛ kɛ go̱o̱r ki ciaŋ kuäärä ɣɔaa mɛ. Do̱ ci Yecu wä loc kɛ luɔ̱ny mi gɔaa mi nyuuth ni ɣöö ɛn ciaŋ kuäär kä nɛmɛ thilɛ luɔt. Gɔaa ni ciaŋ kuäärä mɛn ci kuäär Yecu rialikä kiɛ ci Kuoth rialikä. A jɛn ku Yecu ben luɔc guɔ̱mɛ. Kä bä thäri ku Yecu kɛ jiök i̱, kui̱ yɛn mɔ thiec yɛn ɛmɔ kä yɛ tekɛ luɔ̱ŋ kɛ math kɛ liɛɛr in mäthkä. Kiɛ ba yɛ lak kɛ lak in ca lak ni ɣä? Yecu ku jiök ɣöö bia tekɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia maath kɛ liɛɛr mäthkä ɣä. Kiɛ ba yɛ lak kɛ lak lak ni ɣä? Thiecdiɛn ci rɛ bi ɛmɛ dee luɔ̱n ni kɛ la ɣöö mɛn dee kɛn ɛ jek. Mi ci Yecu jiɛɛn duundɛ ci Yecu wä ri̱t ti yɛn kɛ lua̱ŋ. Kɛ ɣöö bia maath kɛ liɛɛr mäthkä ɣä kiɛ ba yɛ lak kɛ lak lak ni ɣä? Kä 34 cukɛ jɛ jiök i̱ ɣɔ̱ɔ̱n takɔ lua̱ŋ. Cu Yecu kɛ jiök i̱ inɔ bi yɛn maath kɛ liɛɛr mäthkä ɣä, ba yɛ lak kɛ lak in lak ni ɣä. 40. Kä duundɛ ɣöö nyuur cueecdä kiɛ camdä ciɛ duŋdä. Mi thöp ɣän ɛ duŋ nɛɛni tin ci nɛmɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Ɛ duŋ nɛɛni tin ca nɛmɛ rialikä kɛ kui̱diɛn. Yecu wä jiök ti yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia maath kɛ liɛɛr mäthkä ɣä, kä ba yɛ lak kɛ lak kɛ lak ni ɣä. Kɛnɛ la̱rä bakɛ jɛ la̱t. Bakɛ maath kɛ liɛɛr mäthkä ji̱. Kä ba nɛy lak kɛ lak kɛ lak ni ji̱. Duundɛ ɣöö mëë ci Yecu kɛ jiök ɛn ɣöö ɛn ɣöö bia nyuur cueecdä kiɛ camdä ciɛ la̱tdä. Ɛ duŋ Kuɔth ɛn jäkä. Ɛn Kuoth ɛn lat, ɛn lät ŋɔaani diaal. Min jäk Yecu Kritho kɛ ɣöö ba bɛ näk kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn tekɛ lua̱ŋɔ kɛ ɣöö bɛ la̱t ɛmɔ bɛ la̱t ɛ jɛn. Kä 41. Mëë ci jaakɛ da̱ŋ wäl ɛ liŋ, cukɛ gaak kɛ Jemith kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Cu ŋɛɛr mi di̱i̱t tuɔɔk kä jaak. Kɛ ɣöö mëë ci kɛn ɛ liŋ ɛ ruac ëë ci Jemith ɛ lat kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Cikɛ gaak ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋu dee tuɔɔkɔ kä ruac gan da̱ŋ rɛw. Ɛŋu dee gat ni ruac mi cien ɛmɔ dee kɛn ɛ lat kɛ yɛm. Cu jaak gaak ɛlɔ̱ŋ kɛ ruac mi cien ɛmɔ. Wun ɣöö ci Yecu kä kulɛ loc inɛ kä 42. Kä cu Yecu kä cu rɔ kä cu kɛ jiök i̱ ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö nɛy tin ca ŋa̱c bia ruëëc juri ruackɛ naath kɛ buɔ̱m. Kä bo̱o̱thkiɛn la ruackɛ naath kɛ buɔ̱mdiɛn. Nɛmɛ jɛ ruac i̱ ci Yecu kä ben cual gua̱a̱kɛ. Ci Yecu kä jiök tiɛt nɛmɛ. Ɛn ɣöö nɛy tin ruac naath kɛ buɔ̱m, nɛy tin ca ŋäc ci ruëëc juri ruackɛ naath kɛ buɔ̱m. Kɛ bo̱o̱thkiɛn, kä bo̱o̱thkiɛn ruackɛ naath kɛ buɔ̱mdiɛn. La ɣöö lät Yecu nikɛ tëk kɛnɛ tëk kɛ naath ɛn ɣöö ni tin ruackɛ naath nɛmɛ ciɛ jɛn ta̱a̱ go̱o̱r Kuoth ɛn ɣöö bi kɔr ruackɛ jɛ kiɛ banɛ te rɛy Kuɔth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn jur ruackɛ naath kɛ buɔ̱m. Kä ruackɛ naath kɛ ciaaŋdiɛn. La ciaaŋ raankä jɛn ruec kɛ kɛ bä. Cikɛ ruec kɛ ciaaŋ yieekä. Yecu kulɛ jiök inɔ. Kɛ ɣöö cikɛ ka̱ny nhial kiɛ cikɛ gaak kɛ ruac ɛn ci Peter, ci Jemith ɛ lat kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Kä 43. Kä cɛ bi te inɔ rɛydun. Ram ɛ go̱o̱r ɣöö ba ram in di̱i̱t rɛydun ɛ dhil ɛ lɛɛtdun. Yecu kulɛ jiök ɛn ɣöö lat ɛmɔ cɛ bi tuɔɔk ɛnɔ. Cɛ bi tuɔɔk kä yɛ. Kɛ ram mi go̱o̱r ɣöö ba ram mi di̱i̱t rɛydun bɛ dhil ɛ lɛɛtdun. Ɛn ɣöö banɛ te rɛy Kuɔth, banɛ dhil luɔc piny. Jiök Yecu ni kɛ ɛn ɣöö bia lua̱ŋ ɛmɛ bia jek, bi raar kɛ kɔn luɔc piny. Bɛ rɔ kɔn luɔc piny. A jɛn bi lua̱ŋ ɛmɛ bi kulɛ jek kɛ jɛ mɔ. Jɛn kulɛ jiök kɛ jɛ mɔ. Kä cɛ bi te inɔ rɛydun. Ram kɛ go̱o̱r ɣöö ba ram di̱i̱t rɛydun bi dhilɛ lɛɛdun. Ram min bia ram min di̱i̱t ɔ kiɛ ram bia kuäär ɔ bi dhilɛ lɛɛdun. Ce̱tkɛ mɛ cɛ la̱r kɛ ɣöö jur ruac kɛ na kɛ buɔ̱m kiɛ ciaaŋdiɛn. Duŋni ɣöö rɛy kuɔthkä rɛy ŋäthkä. Banɛ rɔ dhil luɔc piny ci kɔn bi kam ni rɔ nhial. Kä ci kɔn bi la̱th ni ciaŋ raankä. Banɛ dhil la̱th ni Kuoth nhiam. Banɛ rɔ dhil luɔc piny. Kɛ ɣöö Kuoth kɔn kulɛ kam nhial ɛ jɛn. Kä jɛn ŋuan rot ŋuan. Kä ram mi go̱o̱r ɣöö ba bo̱o̱th rɛydun bi dhil lɛ kuanydun diaal. 45. Kɛ ɣöö kɛn garan, kɛ ɣöö kɛn garan ben kɛ ɣöö ba jɛ lätäkä. Bi kɛ ɣöö bi na lätäkä kɛn ɣöö bɛ tëk ti thöp la lueel kui̱ nɛɛni ti ŋuan. Amen. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac ëë ci Yecu lat kɛ li̱w. Mi lɛt ɛ jaak kɛ ciaŋ ɛn bi tekɛ kä ɛn bi duɔth kä kɛ ɣöö ci kɛn gui̱cni ɣöö mi ci Yecu jiɛɛn rɛydiɛn. Dee kɛ go̱r ɣöö dee kɛ tekɛ guäth kiɛ dee kɛn ciaaŋdiɛn ki kuääriɛn dee kɛn jɛ. Jɛn ɛ ku Peter lɛ thiec ɣöö i̱ kuäärä cakɛ dho̱r kɔ ki wat kɔ cakɛ kɛ ba̱ny. Ɛŋu bakɛ jek kɔɔru? Mɛ tekɛ Mɛthiu cio̱kä, Mɛthiu cio̱k 19. Ɛŋu dee kɔn, ɛŋu ci Peter kɛ thiec ci mɔ lat kɛ jɛ mɔ kɛ gua̱a̱th ëëdan? Ɛn ɣöö nɛmɛ nyuuthɛ ni ta̱a̱ yɛ cikɛ rɔ guic kɛ jɛ ɣöö ɛn duɔthdiɛn bikɛ dhil tekɛ, bɛ dhil tekɛ ram mi nyuuth ɣöö bikɛ bo̱th ki bia lɛɛdiɛn. Mɛthiu cio̱kä 19 bɛth 7 wäkä 13. Bɛth 7. Cukɛ Yecu thiec i̱, kä ɛŋu i̱ Muthɛ jɛ la̱tdɔ mɔ ba ciek ka̱m warɛgak luɔtdä däkädɛ kä ba jɛ jakä wä? Cu Yecu kɛ jiök i̱, ɣöö ɛ buɔ̱m wecdun i̱ Muthɛ yɛ cu pal ɣöö mɛn kun däk. Okay, verse 30. Mɛn nɛmɛ nyuthɛ ni kɔn ɛ thiec ɛ ci Peter ɛ thiec. Mëë cɛ thiec Yecu ɛŋu bakɛ jek mi guunɛ. So mi luc kɔn kä ruac ɛn daan ɛn ci kɔn ɛ liŋ ni kɛ nhiam. Ɛn thiec ɛn ci ja̱a̱k thiec kɛ jɛ. Ɛ ɣöö guic kɛ rɔ dee kɛ tekɛ lua̱ŋ kiɛ dee kɛ mi ci Yecu jiɛɛn rɛydiɛn. Tëëkɛ mi dee kɛn ɛ jek la ciaaŋdiɛn. Duŋni ɣöö ci Yecu kɛ nyuɔ̱th ɣöö mi go̱o̱r raan ɣöö ba bo̱o̱th kiɛ ba läätdun, bi dhil ɛ kuanydun kiɛ bi rɔɔdɛ dhil luɔc piny. Jesus lotdɛ ni cuɔ̱c ëë wëë jek kä Gɛthɛmɛni. Cuɔ̱c li̱eth ëë wëë jek jɛn latdɛ mɔ ti yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia maath kɛ liɛɛr ɛ mɛthkɛ ɣä kiɛ ba yɛ lak kɛ lak kɛ lak ni ɣä. Nɛmɛ ɛ jɛ ruac i̱ mëë ku Yecu ɛ lat kɛ jɛ ɣöö cɛ ŋa̱c i̱ rɛy wutdiɛn kä Jerusalem bi cuuc. Ce̱tkɛ mëë cɛ cuuc ni kä Gɛthɛmɛni. Cɛ cuuc ɛlɔ̱ŋ, ca jɛ duäc, ca jɛ ŋul kä ruɛy, mɛni mëë ca jɛ pua̱t jiath. Jɛn ku gaat Dhɛbidi da̱a̱r wä lɛ jiök ɣöö ti yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia maath kɛ liɛɛr mɛthkɛ kä ba yɛ lak ni ɣä. Nɛmɛ nyuuthɛ ni cuɔ̱c Yecu ëë wëë cuuc kɛ jɛ wi̱i̱ jiaath. Cɛ gaat i̱ nyuɔ̱th Tëkdiɛn bä. Kɛ thiec kä James kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Lɛr ci ɛ mi dee kɛn jiäkni jɛ kɛ ɣöö ci Yecu jiɛɛn. Duundɛ ɣöö cɛ kɛ nyuɔ̱th tëkdiɛn ɛn bi lɔ ben ɛ wä nhiam. Kɛ ɛ jɛn i̱ math kɛ liɛ ɛ cuɔ̱c cɛ mɛ wä cuc, mɛ bɛ wä cuc kɛ jɛ wi̱i̱ jiath. Kɛnɛ lakdɛ, ɛ lia̱a̱dɛ kɛnɛ jiɛcdɛ rɔ li̱th. Jɛn ɛ kulɛ lat James kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ɛn ɣöö bä dhil cuuc, ɛ bä dhil wuni li̱th bä. Duŋni ɣöö bä rɔɔdɛ jiɛc. Ɛ jɛn ɛ kulɛ jiök ɣöö kɛ kɔn in da̱ŋ diɔ̱k bä rɔɔdɛ jiɛc. Kulɛ jiöknɛ kɛ ɛn lak kɛnɛ ɣöö ba ɛ dhil kuny, kä bä rɔɔdɛ dhil jiɛc. Bɛ cuuc, bɛ com ni ɣöö bɛ li̱w, duŋni ɣöö bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Nɛmɛ cɛ la̱t James kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n, kä cɛ la̱t ja̱a̱k bä kɛ tin diaal bɛ kɛn kɛ lɔ jek rɛy tëëk diɛn. Nɛmɛ ɛ jɛn ëë ci James kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n ruac ëë ci Yecu la̱t kɛ ɣöö bia ti yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bia maath kɛ liɛɛr mäth kɛ ɣä, kä ba yɛ lak ni ɣä. Cɛ kɛ nyuɔ̱th tëkdiɛn wä nhiam, ce̱tkɛ mɛ cä kɛn ni wän. Ɛn ɣöö ɛŋu bo̱o̱ tuɔɔk nhiam kä yɛm. Tëëkɛ mi bo̱o̱ tuɔɔk bä nhiam. Ci kɔn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱ mith ɛ jɛ ram ëë nhiam kä ja̱a̱k ëë kɔn näk. Jɛ ram ëë nhiam ëë kɔn cuɔ̱c li̱eth kɔn ɛ jek kä ja̱a̱k diaal. Mi luni ɣöö ruac ëë ci Yecu la̱t kɛ ɛn ɣöö bia maath kɛ liɛɛr ɛmɛ kɛ ɛmɛ i̱ ba yɛ lak kɛ lak kɛ lak ɛn ɛmɛ. Jɛn ëë cɛ nyuɔ̱th ji̱ mith. Ɣöö cuɔ̱c ëë ci cuc kɛ Yecu, jɛn cuɔ̱c ëë ci ben cuc bä kɛ ji̱ mith. Ca ji̱ mith näk kɛ nhiam kä ja̱a̱k diaal. Kä Jɔ̱ɔ̱n ɛ jɛ ram mi ca kɛ bä ɛn ca moc riɛk diaal ëë ca naŋ ni wi̱i̱ dhul kä pɛth muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ cuckä. Mëë ca la̱tdɛ ɛ Kuäär Yecu ɛn ɣöö bia dhil cuc kɛ cuɔ̱c ɛ cuc kɛ ɛmɛ bä mi yɛn nɛy diaal ɛn ci ŋäthkä bia dhil cuc kɛ jɛ. Jɛn cuɔ̱c ëë cu cuc kɛ Jɔ̱ɔ̱n bä wi̱i̱ dhul kä pɛth muɔ̱ɔ̱n. Ca Jɔ̱ɔ̱n ca wä cieŋ ɛ jiäk. Mɛni mi cɛ cuc in gua̱a̱c ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö nɛmɛ nyuthɛ kɔn ɣöö ŋu bi tuɔɔkɔ kä kɔn ji̱ ŋäthkä. Mɛni kɔn ji̱ ŋäthkä te thia̱k te bä. Bɛ dhil tuɔɔk kä kɔn bä mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö ba kɔn dhil cieŋ ɛ jiäk bä. Ce̱tkɛ mëë ca ja̱a̱k ca kɛ cieŋ ɛ jiäk. Ba kɔn dhil cieŋ ɛ jiäk bä. Ban dhil cuc ɛ cop bä kä ɣöö ba kɔn dhil näk. Kɛ kui̱ rieni Kuɔth kɛ ŋa̱than kɛ Yecu. Banɛ dhil cop bä kä cuɔ̱c i̱ ci ja̱a̱k la̱t. Kä banɛ ruac i̱ ci Yecu dhil la̱t bä. Kɛ kui̱ ja̱a̱kni mɛni kɔn nɛy di jɔak ɛ ti banɛ yɛ dhil jek. Kɔn Krithiani diaal tin ŋa̱th kɛ Kuoth. Banɛ cuɔ̱c i̱ ci Yecu jek. Kä ci ja̱a̱k ɛ ben jek bä. Banɛ jɛ ben jek bä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ jɔak. Ɛn ɛ ŋa̱thni kɛ ɣöö banɛ te rɛy kuothkä, banɛ te rɛy ŋäthkä. Banɛ cop ni kä ɣöö banɛ li̱w. Mi warɛ cop kä ɣöö banɛ li̱w. Ci Kuäär Yecu kɔn cu ya̱c ɣöö bi gua̱a̱th dhil ben kɛ ɣöö banɛ tip. Kɛ ɣöö bi Kuäär Yecu bɛ luny jɔk. Bi kɔn ben naŋ, bi kɔn ben jiɛc li̱th, gua̱a̱th ɛ canɛ tɛth thi̱n. Banɛ cu wä rɛy kɛn kä mɛn rɔɔd. Ruac ɛmɛ jɛ ruac i̱ lat Kuäär Yecu kɛnɛ ja̱a̱k. Kɛ ɣöö ta̱a̱ i̱ jäl Yecu kɛnɛ ja̱a̱k kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö cikɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ, cikɛ rɔ guic kä ɣöö ɛn ta̱a̱ bi duɔth kɛ. Bɛ dhil jɔɔc i̱ bikɛ dhil tekɛ bo̱o̱th. I̱ bikɛ bo̱o̱th. Jɛn i̱ kulɛ thiec kɛ ka Dhebid raar. Ɛn ɣöö dee nɛy ɛ bo̱o̱th. Duŋni ɣöö mëë ci ja̱a̱k ɛ liŋ ruac mi ciɛn ɛmɔ. Cikɛ gaak ɛlɔ̱ŋ kiɛ ci lɔcdiɛn jiɛɛk. Kɛ ruac ci ja̱a̱k ɛ la̱t. Do̱ kɛn Yecu lɛ wä ri̱n jɛ La mi jiääk kä kɛ. Cɛ wä ŋi̱eecni kɛ kä ɣöö a mi go̱o̱r ɣöö ba lɛ̱̈ɛ̱dun kiɛ ba bo̱o̱thdun. Bɛ rɔ dhil luɔc piny. Bɛ dhil ɛ kuanydun. Mɛn kɔn bä kɔn gaat kuäärä kiɛ nyier kuäärä kiɛ nyier kuäärä. Kɛ jɛn gua̱a̱th mi banɛ dhil luɔc piny. Kɔn nyuur cio̱k ni Yecu. Yecu kɔn kulɛ ben, Yecu kɔn kulɛ kam nhial. Kä banɛ riɛk diaal dee kɔn dee ci Kuäär Yecu kä jäl. Mɛn mëë cɛ cop ni kɛ ɣöö bɛ li̱w banɛ ŋä wi̱i̱ jiaath kä Kalvari. Banɛ kɛ dhil nyuak bä kɛ jɛ kɛɛl kɔn ji̱ ŋäthkä. Banɛ dhil cuuc bä ce̱tkɛ mëë ci Kuäär Yecu cuuc. A ba kɔn näk bä kɛ kui̱ riet ni Kuɔth. Duundɛ ɣöö mi wa kɔn näk a banɛ cop ni kɛ ɣöö banɛ li̱w. Kɛ kui̱ ŋäthkädan kɛ Kuäär Yecu. Yecu rɔɔdɛ yac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ɛn mi ba jek ɔ ro̱o̱ nhial ëë duundan ce̱tkɛ mëë cɛ la̱r jaak ɛn ɣöö mi la duŋ ro̱o̱ nhial ɔ ëë duundun. Cäŋ bia watkun kiɛ dho̱rkun kä ba ba̱ny piny. Bia ben kä ɛ guurdan kɛ Kuäär Yecu ci baŋ. Wädan rɛy Kuɔth kɛ banɛ ruaacni Kuɔth banɛ kɛ kuɛn banɛ kɛ ŋäth kä banɛ cuuc thi̱n. Ciɛ baŋ kɔn Krithian diaal ŋa̱thnɛ jɛ ɣöö banɛ jek ni Kuɔth rɛydiɛn. Kä banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. Kä banɛ rɔ jiɛc li̱th ce̱tkɛ mëë ci Kuäär Yecu rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Ɛn banɛ rɔ wä rɛk kɛ kuën kä banɛ jɛ nyɔk mi kuɛn kɔn kɛ liw kä Mak mɛ cio̱k kä 10. Ɛŋu cɛ lat kɔn? Ɛŋu bi wä lɔcdu thi̱n? Ɛŋu ci ja̱a̱k lat? Ɛŋu guic ja̱a̱k ɛmɔ rɛy teekädiɛn? Kä ɛŋu guic kɔn ɛmɔ ɛn täämɛ kɔn Krithiani? Guic kɔn ɛ lia̱a̱ Yecu kiɛ guic kɔn ɛ ɣöö ɛŋu bi kɔn ɛ jek? Mɔ kɔn gui̱cni ɣöö ŋu banɛ jek kɔn. Ci kɔn mɛ ci Kuäär Yecu yac kɛ kui̱dan ci kɔn ɛ bi jek. Duundɛ ɣöö mɔ kɔn kɛ wä yuɔr piny cieŋ ni Yecu. Ɛ wä kɔn ŋɛ̈ni ruaacni kɛn kä ti̱ti̱. So bikɛ kɔn luäk kä banɛ tëk mi do̱raar banɛ jɛ jek. So nhɔakä jɛ dee cuɔ̱ŋ ɛnɔ, mɛ cä bɛl ɔ. Kuoth in jak ŋuani diaal kä cup lɔc nɛɛni kɛ. Bɛ kɛn diaal bɛ kɛ jakä cup lɔcdan kɛ yiëëdɛ. Ɛn banɛ jɛ wä kuɛn kä banɛ min Kuäär Yecu ɣöö lat kɛ yac kɔn banɛ jɛ wä jek. Math kɛ liɛɛr kɛnɛ buɔ̱ɔ̱cni min buɔ̱ɔ̱ny kɛ jɛ kɛ cuɔ̱c i̱ cɛ cuc kɛ jɛ wi̱i̱ jiaath kɛ kui̱dä kɛnɛ kui̱du. Kɛ ca duäc ca bök mɛni mëë ca pua̱t jiaath mɛni mëë ca jɛ kuɔc. Mɛni mëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Jɛn kuɔ lar ɣöö ɛn cuɔ̱cä mɔ kɛɛliw banɛ dhil cuuc kɛ jɛ kɔn ji̱ ŋa̱thkä. Banɛ dhil maath kɛ liɛɛr banɛ rik diaal. Tin ba jek kɛ ji̱ ŋäthkä banɛ kɛ dhil jek ci mëë ci Kuäär Yecu kɛ jek. Ku banɛ dhil maath kɛ liɛɛr i̱ ci Yecu i̱ rik diaal di i̱ ci Yecu kɛ jek. Banɛ kɛ dhil, banɛ dhil rik kɛ kɔn Krithiani diaal. Banɛ cuuc kɛ cuɔ̱c i̱ ci Yecu cuuc. Kä ba kɔn dhil näk bä ci ri mëë Yecu lar bi yɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ba yɛ lak ni ɣä. Banɛ dhil cuuc bä ba kɔn dhil näk. Duŋni mi la ŋa̱thdan ba kɔn dhil jiɛc. Wä Kuäär Yecu wä ben. Kuoth malä mɛ te kɛɛl ɛ kɔn banɛ pal. Kua̱r nhial kɛnɛ piny. Lɔcdä tɛth gua̱a̱ra kɛ ɣöö ci wä ŋi̱eec ji̱n. Kä mi nɛy rietku kɛ ɣöö ba ciaŋda. Kuoth kɔ kä lɛy kɔ i̱ lɛn kɔ diaal. Jur Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen.